law lamkaltu dal nih chung i Thiang Thlarau nih a van tawng le cang ka tein kha kha Lai Baibal cu holh thei lo ti si. Cun a dang kha cu holh dang ti si. Mah kha kha an holhmi kha vawlei cung i a ummi holh phun khat khat an holhmi a si maw? Asilole an um lomi holh kha maw an holhmi maw si zeitin a si mah kha kha A phi a fiang ko mi cu an rak theih ah pei an mah le an holh cio khan an theih kha. Cucaah cun cucaah cun khi zei kan ti lai Bible ca ah hin cun Greek biafang na zoh tik zongah tongues ti a ratnak glossa ti a ratnak hi khoi maw zu holh va holh te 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 ti nolh phun khi si lo biafang word khin si lamkaltu dal hnihnak si zongah Mark a si zongah Korin a si zongah khoika cun holh theih lo hi khoika dah um la cun Mark le lamkaltu le Korin lawng a um a dang a um ti lo I Korin cu Khrihfabu vialte lakah thlarau lei a puitling lo cem a buai cemmi khua si cu. Efesa hna rak um selaw, Thessalon khua hna rak um selaw, rak thirhler deuh awk zong khi ṭha hnga. Khrihfabu vialte lak i a shoh cemmi biathli thlarau puitlinnak lei i a niam cemmi a ngakchia cemmi Khrihfabu nih an i buaipi cemmi cu holh dang holh khawhnak si cu.